Zumtu unau pawl, tuisun ah Pathian in nan umnak cio ah thluasuah lo pen hnangam daihnak thawn lo kilveng cio ram seh. A bik takin Kawlram ummi pawl thla kan lo cam sak i kan lo saherh zet. Kawlram sungah a rak um dahmi zate cun tuvek i ralkap uknak hnuai ah ram pumpi a lut sal tikah kan thin a nuam lo, kan khuaruah khalar. Sungkhat te miphunpi te le ram hruaitu pawl thla kan lo camsak ti kha ramleng sin nan hnenah thu tawite ka sim duh mi si. Mizan kan i USA cun zan lam si. Kawlram a zinglam nai pathum pali khuavang hlan ah ralkap pawl in ralkap cozah uknak an kut sung an lak ti theih tikah kei tla kan innsang ah thla kan rak cam. Kohhran pi nen thla thlacamnak dil in thla kan lo camsak ti kha hmaisa ka sim duh si. I keimah rori in Kawlram ah Kawl ralkap kut hnuai ah ziangtluk in mipi an harsa timi ka rak hmuh dah tikah ka thin a nuam lo ziti. Ralkap pawl in mipi an inn an urkang sakmi thisen an suahmi ka mithmuh rori ah mi an kah thanmi pawl le harsa te an tonmi pawl ka hmuh tikah ka mitthlam ah a lang i mizan cu kei tlak i that the ve lo i zinglam nai pahnih tiang ka to i cun nai pathum ka i zinglam nai panga ka tho sal. Hi hlanlai ah kan nunnak pen Kawlram uknak thleng dingin tumtahnak rek nei dahmi kan si tikah nasten kan nunnak i khawng ve ti kha nan hmai ah ka sim dui. Zumtu nau pawl hleitlun hmun tin tian mi zohman in ralkap uknak leitlun ah an duhmi si lo i cumi lakah i ana sin kan ti ding dictatorship i military rule kha i leitlun khoi hmanh ah an duh lomi tuisan ah an duh nawn lomi si. Kawlram pumpi in nasten kan rak tuar i Kawlram independent 1948 kum thong ka zakua le somli British in Kawlram uknak cu dung le hmai ah democracy in ralkap uknak ah ke kar rero mi dungsip hmai fe dungtolh kan si rero tikah khan kan zaten kan tuar thei i harsanak namen lo kan tonmi kan hrawm awkmi kan thuanthu a si. Zianglam khasilen zumtu kan i cu Pathian fate cu ziang tak lai khala number one Pathian hin thla kan cami zumnak kan nei ding kha a thupi mi si. Tu zingah devotion ka rak ngan mi sung sin Spurgeon devotion sung sin Ephesian bung nga cang kulnak ah cun ziang hmuahhmuah hrangah kan Bawipa Jesuh Khrih min in Pa Pathian cu thangṭhat ringring aw ti. Ziang hmuahhmuah cozah uknak thuah pehpar in seh, buainak thuah kohhran sung bulpak taksa thinlung thlarau sum le pai thu economic pursum leilonak thu kla sala kan i zumtu pawl cun hmaisabik ah Pathian hin thla kan zami Pathian in a lungawi thu kan sim ding kha a thupi mi si. Buai ruangah kan lungawi si loin Pathian kan neih ruangah kan lungawi ringring kha a thupi mi si. Kan buainak hmuahhmuah tlun ah thuneitu cu Pathian a si. Rampi siangpahrang pawl tlun kha thuneitu cu Pathian a si. A hmaisabik ah buainak kan ton ding kan ruah hmaisabik ding cu keimah zumtu in Pathian i ṭuanvo pekmi ka ṭuan maw ṭuan lo. Keimah zumtu hin Pathian i thinhengnak ka tuahmi um um lo. Keimah zumtu in ka nunnak ah Christian zumtu Pathian fate leitlun ah palai ṭha ve ka nung maw nung lo timi kha kan ruah awk ding a si. Cun bulpak kan chim awk hnuah kan innsang, kan kohhran, kan miphun Christian pawl in kan tuah dingmi kan tuah maw tuah lo timi kha kan ruah awk ding kha a thupi mi si. Cun kuitawk Ramadan mi ziang kohhran nan si kalen nunau mi pa ma si innsang nan si maw nu le pa nan si maw flat tlangval nan si kalen tu vek fang ah a thupi mi cu thlacamnak in mah le mah nun check awk fel ding kha a thupi mi si. Kawlam thuanthu tawite kan sim sal sile Kawl uknak hi tui Mirang pawl thlen hlan ah i nasaten Kawlram uknak ah tui siangpahrang san lai ahcun anmah pa le fa hman thatawi uk awknak cawknak ah pa le fa ka rak thataw miphun an rak si. Kenah kum za tampi rei thuanthu an rak nei, thuanthu nganmi an rak nei kan i Chinmi hnakin thuanthu ngan khumi rak nei hmaisa, calai rak nei hmaisa kan si tikah thuanthu ngan khumi nei. Cumi ahcun an nin Annih hi khualan thuanthu sin ralkap i ukmi an rak si ṭheo i leitlun miphun hmuahhmuah khal cu cuti kha an rak si. Ralkap uknak si hin tui netibik tiang Tibomin kan ti kei Northa Chiansita min. Along phaya pawl kha an i ralkap ukmi an rak si tikah Kawlram hi tui Kawlram independent kan ngahnak kha Bogyoke Aung San nih hohanak in amah rori khal ralkap Yevo tungcigi hotu rak si tikah ralkap uknak hi an khuaruahnak sungah tu tiang hi Kawl uktu pawl thinlung ahcun a tang lai ti cu fiang tein sinain civilian government mipi tampi cun an duh an duh ko sinain ralkap pawl hin thuneihnak kan kut sungah um ding ti duhnak an neih cu fiang tein kan theimi si. Kan zan kan theih cio vekin ralkap pawl in kum khat sung hrilawknak diklo um ruangah kanmah kut sungah constitution vekin ukawnak kan kut sungah kan ret si tiah an sim zo i Cutikah kum khat sung an retmi kha hmailam ziang cang ding ti cu kan thei fiang lo tinak si. Cunah tukum 2020 hrilawknak kha an pom lo i hrilawknak an tuah sal ding maw? Asilole tui hrilawknak tuah hlekhlainak an tuah ding maw? Asilole ziangtin hmailam ah ken kar ding timi cu zohman i sim theih si rih lo tuan lai tuk tikah ti. Cun anmah khal an simi a mal te lai tikah hrilawknak tuah sal kha cang thei asilole tui 2020 hrilawknak kha investigation sungsan yi an tuah i cumi an cohlan lomi cohlang lo comi co in tin government kam ana thudeina an pek sal kha cang thei mi si. Cun ramdang in sten an duh lo zia an langhter i UNO lam in sin seh American seh leitlun rampi me Kawlram thawi pe pai mi pawl in tu hi mipi hriltin mi government authority ne sin thuneitu ne sin ralkap hriamhrei hmangin thunenak an lakmi cu an duh lo thu tampi an sim nan rak thei cio ding. Cumi karlak ah Kawlram cu kan thei vekin kum reipi kum zabu hrekhat kan ti cu 50 years kum 50 leng lo kha Kawlram cu an kut chung leitlun in ziang vek an ti khale poisa lo i rak ummi an si tikah khan i ralkap thinlung hruaitu pawl thinlung ziang vek si ti kha zakhat ka zong min sim thei kan um lo tikah thupi bik cu thla kan cam ding i thupi bik cu kanmah khal kan ruah ding i cu kan ṭhuan thu tuah ṭha ding in kanmah an ṭuanvo kan nei. Zumtu pakhat dinhmun in seh, miphun pakhat dinhmun, rammi pakhat dinhmun seh, ziang kan ṭuanvo timi kha kan ruah ding kha thupi mi si. Ziang vek leitlun thuan thu thleng awk khale kan i zumtu pawl in ziang vek kan ṭuanvo kha a thleng a cuang lo timi kan theih ding kha thupi. Cun Kawlram ah 88 buai lai sin kan zoh sulen 88 buai sin tui kum 30 leng lo lai si zo ti. Cun Kawlram uknak cu ralkap kut chungah tam sawn um ringring a si tui Daw Aung San Suu Kyi kha hi an that pang pei maw ti ding ti phi na ambush an tuahmi seh thong an thlakmi pawl house arrest an tuahmi pawl seh na sin a tuar ve ro ti cu kan zate kan theih pi mi si na sten Daw Aung San Suu Kyi le party leader pawl hrang khala thla kan cam sak pei. Cun Pathian in Kawlram ah ṭhangphawknak thlennak ding ah thla kan camsak ding kha kan zate ṭuanvo si. Cun Kawlram thu ahcun tui ziang pek hma lo an feh vivo ding ti kan zoh selen number one cu tui ralkap pawl in anmah kut sungah thuneihnak an neih duhmi pakhat siseh cun Kawlram sungah anmah Kawl pawl lakal ah uktu cawknak khin ah stand um ti kan theih ṭha cun pahnihnak cun Tainda pawl tlangparmi pawl khi an kut sungah ret the ding kha cumi cu thu tumpi a si ringring i cun ralkap pawl million tui Kawlram lennak tampi an kut sung an ret zo tikah tu khi hmalam vivo khala i ziang ti vekin politic ah thuneihnak ah seh lennak market ah seh ziangtluk in anmah can pawl an ngah ding timi pawl khi an thuan thu rolung an bunmi pawl khi hmalam ah ṭha vivo in anmah dinhmun ṭha an sial vivo nak kha a si ti ka zate kan theih a ṭha. Cun khat lam ah kan ruah dingmi cu khualan tui 1960 U Ne Win sang lai vek i ralkap uknak vek a si lo ding timi kha a ṭha bik ruat sawn sala zumnak thawn i Kawlram mipi i duhnak kha thil ṭha tuah cu an duh ve U Tan Sui U Ting Sing te san lai sin an duh zia khan langtir ve. Cun a ṭha sawn kha ruahsannak kan nei cio kio ziang vek lak class la ṭha sawn mi ruahsannak kan nei ding i tu U Ting Sing te san lai sin tu mi nong lai te pawl krin tlangpar mi lung awi ter an duh. Cun i an mai duhmi thupi cun an ret ringring ko nain ram mipi an lam tang ah tuah an duh zet ko. Cun tu ṭum ah a fiang zetmi cu hrilawknak an party pawl an tel ve. An ngah lo tikah an riah sia si ko ti lang han kan sim si le cu. Sinain tu ah thil cang theimi cu a cang ding ka ti lo ti cang theimi cu tui anmah kut chungah di thuneihnak a um sungah hin tlangpar pawl lungawi ter ding in siseh cun ram mipi lungawi ternak ding siseh tampi anmah hmin in thil ṭha tuah an duh ve ti kha kan zate kan theih cu ṭha. Cutikah khalam ah ruahlo pin an thinlung ah Pathian in hna ṭuan silen tlangpi pawl zalennak ding ah siseh mah te self rule mah le mah ti thuneihnak kan neih theinak ding ah tlangpar mi pawl tla tampi anmah ralkap pawl in tui NLD kut chungah tuah loin anmah i hmin i tuah tla kha an duh sawn tla thil a cang thei mi si kha vek khala thla kan cam ding i ram mipi kha kha thil cang thei lo mi si thil cang thei mi si. Cun leitlun ah international politics ah kei tla expert ka si lo nain politics ka international politics ka rak zir political science in degree ka rak ngah mi ka si. Cutikah leitlun ah ram thlengnak pawl kan zoh selen tui total replacement an timi rang tong an cu thuneitu pawl zat zakhat zat vuak thlak i thleng buppi pawl kha tahthimnak tui fak Iraq ram ti vek sila cu Saddam Hussein kha amah khalan kai zakhat zat ralkap thazaang thawn an nei kha kha tui ram hrekhat ahcun khatin a thleng mi si. Tahthimnak ram ziang mazat an um ti le tlun ram hrekhat kha te opposition parties lo le ram dang i luh hnaw in thuneitu pawl kha thleng buppi a si. Cun cumi si lo cu pahnihnak cu yang tin kan ti ding i khi lungrual tlang in opposition party le a uktu pawl kha nuam tete nuam te thleng kha kan hmu mi si. Tam sawn cu cumi sa sawn si. Cun ahcun tu Thailand ti vek lak khi tu i voi hra leng lo voi hlei kua lai maw ralkap in ana an ting an kir sal, democracy an kir sal, ana an ting an kir sal, an fe an kir sal. Cuti khan an um ringring tikah cumi kha ralkap pawl uknak khala khan tu Thailand ram rek caan i siangpahrang nei tikah siangpahrang lakah ka lakah lut tum theu i cutikah khin an hamṭhatnak tla si. Cutikah cun kan zaten a ṭha bik kha ruahsannak nei in thinlung buai lo tein kan um ding kha a thupi mi si. Cumi laifang ah political awareness kan ti ding i mizapi ten ralkap uk sangah kum 50 sung lai kha 1960s in tu 88 buai tiang ah khan mipi pawl politics su ram miphun thu ah ziangman lairel theinak nei loin an thunenak hnuah masala san lai khala party pakhat sana khan rak uk bet kan si. Asinain tu cu kan dung 2020 hrawngnak kan zoh tla le Chinmi pawl tla miphun thuan tuah tuanvo kan ei ve ti ruahnak thawn tampi thinlung ṭhangphawnak a thleng zet tiah ka ruat i cumi kha minung pakhat cun zumtu kan si number one cu Pathian hmai ah ṭuanvo kan nei, Pathian ah ṭuanvo kan nei. Pathian in ṭuanvo in tuahmi kan ṭuan sual number one si. Pahnihnak ahcun kanmah bulpak hrang, innsang hrangah, miphun hrangah, mipi hrangah, midang hrangah ṭuanvo kan nei ringring timi hi a si. Cu tikah tui ziangvek rung thleng kha sala kanmah kan zaten leitu na han uknak ah tui ta thimnak ah kan zoh silen buainak timi hi Kawlram lawng si lo ti cui China ram khi communist ram si. Communist pawl ning tampi thong thlak theu ti dan an pek theu. China Russia ram communist ram si. Turum ta minung tampi Putin duh lo tu pawl an kai thong thlak ko. Cusin tu zong Nicola ti Thailand tla ke dung le hmai ah ki rero anan ting ralkap pawl an kut chuan lak khatin buai rero mi ram an si tikah asinain Thailand ram ram ṭhangso zet si ko. China tla ram ṭhangso zet si ko ti. Cun ahcun kan thanau hlah usih ti kha nan hnenah tuzing ah thazaang ka lo pek duhmi si. Keimah tlak ka thin nuam lo zet. Cun kan ram ah harsatnak um thinlung ah mitthlam a lang ringring cingin hiti vekin i hmuh tho lo caan voi tampi um, thinlung nuam lo caan voi tampi um. Sihmanhsehlaw zianghmuah ma tlun ah Pathian thuneitu a si. Nebuchadnezzar siangpahrang tlun ah thuneitu si. Cun Nebuchadnezzar uknak hnuai ah Babylon ah Israel pawl Pathian fate pawl kha an va thlen tikah sal dinhmun an va thlen hmanh ah khan anih cu zumtu rinsan tlak an si thotho kha. Cuvein kan kan si thei ding kha thupi mi Ezra kha Syrian uknak hnuai ah khi ramdang ah asinain siangpahrang inn tiang thleng i khana kha rinum ten um ve kan rinum te kan um ding kha thupi mi a si. Zumtu na pawl tui Kawlam boruak kha ruahnak ah cun an mai kum khat an ti nain cunak rei kha si thei. Sinain kan ruahsan ding cu thil ṭha kan ruahsan ding i tui Kawlam hlan lai i 1960 70 lai vek i ahcun kan kir sal ding kha cu kei tla ka zum lo. A cang cu vek lawmam kha cu si ding kha a zum um lo. Ziang tile international leitlun pumpi in Kawlam hi tu cu thu na stand focus man khal si. Cun news media tla tampi a ong vivo i cun ram ṭhansonak lam ah Asia ram hmanh ah dung ah tan tami kan si zo ti kha an thei ralkap pawl khalin. Cun tahthimna hlan ah cun Rangoon khi 1960 hrawng ah cun Asia ram in South Asia ram i Southeast Asia cun khuamawi bik timi rak si nain cu Singapore hmanh in ning azi tema pawl in kem an hril tin sala Rangoon vek kan si ding, Rangoon kan lan ding rak timi si nain tu cu hla pi an tlan san zo i cui pawl khan thei ve ko. Cu tikah ram ṭhatchonak ding kha an duh ve ko nain thunenak kha rian ti hna an kut chungah um thei ding. Cun mipi pawl thawn mipi lungawiter ding khal an duh, ṭainda pawl lungawiter ding khal an duh ve mi si ko. Santhar san a si tikah khan minung ziang mi kha ruahsannak ṭha sawn kha kan nei kei. ruahsannak nungmi thawn kan cang bai sawn ding tim kha nan hnenah ka lo ca deuh mi si. Zumtu unau pawl, a thupimi cu Chinmi Christian pawl in Kawlram sung ziang kan tuah ding, leitlun ah ziang kan tuah ding timi kha kan ruahsan ding kha thupi. Jerusalem ah Christian pawl an rak thok pek ah Christian pawl khan rak hrem ciamco i zumtu pawl hrem an tong, anmah Jews pawl ah lan hrem an tong mi si. Rom ralkap pawl se Jews pawl se hrem an rak tong. Cutikah hrem an tongmi pawl kha an fe i an fehnak kip ah khan Thuthang ṭha an simi kohhran ding vivo zumnak lam ah khan Khrih palai ṭhan ṭuan an si. Kan i leitlun ah hmun tin ah ṭhekdarh mi seh, ram sungah um mi seh, a thupi mi cu Khrih palai ṭha Pathian i duhmi a ṭuantu le Pathian tumtahmi a ṭuantu kan sining kha thupi mi si. Kan umnak cio ah rinum ten leitlun sum le pai salah tang lo i leitlun politics salah tang lo in leitlun i luhmu i pawlkom salah tang lo ning an zi luhmu i sibuai salah tang lo in Pathian i siahlawh ṭha kan sining kha thupi mi si. Khui tawk ram nan khas le Pathian cu ei uktu nu lawng ah thureitu a si. Ziang ruang hmuahhmuah tlun ah Thessalonika sung kla sim ziang hmuahhmuah tlun ah ziang hmuah pa lungawi thu sim rungaw ti. Cun ziang hmuah tinkim tlun ah Pathian thu neitu a si. Ziang ti le khai buainak kha kan duh si loin kan lungawinak sinjam ah Pathian kan neih ruangah a si. Miphun tu Kawl mon si mu Kala mon si Taluk mon si. Pathian nung nei lo tu pawl cu lungawinak an nei lo. Thla phangnak tampi an um ding sinan kan nih cu ruahsan ding kan nei. Ziang vek buainak tlun khla uktu siangpahrang kan nei. Kan siangpahrang cu Jesuh Khrih si. Kan renmi cu Jesuh Khrih si. Leitlun kan umnak salang te men si. Asinain a thupi mi cu nitin te kan nunnak ah kanmah ṭuanvo cu kan ṭuan i khat le khat thazaang pe awtawn ti Hebrew sung khla tuisun ti ko a si sung cu khat le khat nitin ten thazaang pe awtawn u ti. Cuna cun nang khalin kiang ka ba zumtu nau kha thanau beidonnak le kawl siatnak le kawl ralkap pawl siatnak kan rel tam hnak thupi chon mi cun nitin ten thazaang kan pe awtawn ding kanmah son ziang tin hi buainak lakah Pathian thawngtha kan sim ding, Pathian uknak kan karhzai tir ding i Khrih palai ṭha kan si ding ti kan ruah thiam ding kha thupi mi si. Tuna pawl ti sinah kei la ka thinlung ah seher zet mi kha na leitlun hmun tampi ah i ṭhekdarhmi ramsung ramleng ummi thla kan cam keu sumnak rin um ten kan zum sin sin keu leitlun thu ruangah American ah tu i hrilok thuan ah sten thinphang thinduam lo nan um ka ti ka thei. Cun tu Kawlram ah buainak thut tin rong cang lala tikah cun kan zaten thinnuam lo thinbang um hlah usih. Virus ruang kha thinbang thinnuam lo um hlah usih. Ziang hmanh i kham thei lomi, ziang hmanh i neh thei lomi Pathian kan nei si. Kan zate rin um ten kan um keu. Chinmi pawl kan ruak ding thipi mi cu Kawlram pawl in tu thang tha sim ning Jesuh thang tha sim ning ahcun runremnak thang tha minang hnen ah va share ding teti khan ding ah minang hnen zum lo tu hnen Jesuh min sal ding ahcun tong ka thiam lo, ka theihnak tlin lo kan ti nain ramdang thlen ah Malaysia fe ah tong ka thiam lo kan ti dah lo pi tiah cun hnaṭuan ah tong ka thiam lo ti um lo, kan zuam, tong kan zuam, thil kan zir the caan Jesuh thang tha sim ning ah Jesuh witness Jesuh theihpi tu si ding ahcun tong ka thiam lo e, kei cu ka santlai lo e, sumpai ka nei lo e, kan kan mawh sit kha kha si nawn hlah seh. Tu cu kan umnak kip ah Khrih palai ṭha Pathian rinsan tlak kan si ding kha tapi mi si. Tuna pawl khui tawk ramalan paslen number one lelvan sersiam tu kan Pathian ah rin um ten kan um cio kio. Number two kan kiang kam ah a ummi hnen ah thazaang petu, ruahsannak petu, a beidongmi hnen ah ruahsannak petu kan si ding kha tapi zumnak in kan tongmi kha kan zummi kha takin nunpi usih. Biakinn sung lawng kan zummi kan zummi si lo. Kan zummi Pathian nitin te leitlun kan nunnak si. Bible a simi khi biakinn sung kan tuah ding thil malte sawn si. Leitlun kan nitin te kan nundan thu khi a sim tam sawn mi si. Kan zaten thelong hnangam dai ten Pathian in chol hadamnak lo pram seh, lungawi hnangam dan lo pram seh. Pathian in umnak kil kip ah rinsan tlak faru fapa tha rammi ti citizens ram nan sinak ah rinsan tlak rammi mah miphun hrangah ram hrangah inn hnen hrangah kohhran hrang community hrangah thil ṭha rah suaktu hinu hi pa um ruangah tiah thil ṭha thawngthu ṭha ngan tu kan si ding kha thupi mi si. Cun tuisun zumtu na pawl nang teh nangmah ruangah tuisun ah zo ha nangam daihnak a ngah ding, nangmah ruang na miphun ziang ha thil ṭha ṭhatnak an ngah ding, nangmah ruangah na umnak kohhran ziang ha an ṭhathnempi ding, nangmah ruangah na khua in ziang ha an ṭhathnempi ding, nangmah ruang na innsang in, nangmah ruang na innhnen pawl in, nangmah ruangah na umnak ram in ziang ha ṭhathnemnak an ngah ding. Pathian in na umnak ah khan tu na umnak cekciah leitlun eng ci te ding Pathian lo thlam a si. Amah palai ṭha a um cahnak i leitlun ah khan dingfelnak, nunnak, teirelnak, zuamnak thil ṭha suahpi dingah ralṭha zetin nung thiam ding le nangam daihnak ti te nung thei Pathian lo ren si. Pathian i Thlarau Thianghlim hruainak nan um si ahcun khui tawk ram ram khas leng zawek man kha zohman huat tu lo, zohman rel siat tu lo, zohman thang siat tu lo, thin bang tu lo, thin heng tu lo, riah siat tu lo, thlaphang um tu lon, lungawi nangam dai te le duhdawtnak a luangliam nunnak nung thei ding kha Pathian nih leitlun ah in ren mi Pathian uknak nunnak cu uknak si lo, political system si lo. Pathian uknak hnuai nun cu political system, leitlun political system si lo, sumpai lennak si lo, thunenak lalnak si lo. Pathian uknak hnuai nun cu the kingdom of God, Pathian uknak hnuai nun cu duhdawtnak, lungrualnak, dingfelnak, zalennak, thazaang caan a huam caan ah Pathian huam caan nun kha a si. Zaten cui nunnak Khrih ah leitlun pek thelomi, laksak thelomi lungawi nang danak cu na nunpi thei Pathian thluachuahnak lo pen lam lo hruai ram seh. Zaten God bless you. Bye bye.